Onıñ içün Gasprinskiy öyle bir yapa edi ki, Tercimannı bütün türk dünyası oquy edi, kimse küç, küçlük duymaz ediler. O, demek, harflerini de keliştirgen, tilini de keliştirgen. Bir vaqıt, meselâ, çibiş yazğan soñ, çibiş sözüni bir vaqıt bir özüni qaldırmay. Çibiş nedir? Belli degil. O qoya virgül, yanında yaza çipçe ve devam ete. Yani böyle sözler rastkele, onıñ sinonimlerini qoya. Onıñ içün onı Azerbaycanğa barsañ, azerbaycanca oquysıñ, añlaysıñ. Özbekistanğa, Orta Asiyada, aynı Volga boyunda. Bir añlaşılmağan söz yoq. Şay etip o dağıttı. O vaqıtte mülkün edi olmaq orta türk tili. Şans bar edi. Bu reformalar olmasaydı, böyle şekilde qaldırılsaydı ve 1905, 1907 seneniñ revolütsiyasın faydalanğan adamlar Gasprinskiy kibi faydalansa ediler, o vaqıtte orta türk tili olmaq bir şey degil edi ve bugün de bizler qaytarma oynap yürecek edik. Yazı ve sızıda ve oqumada. Niçün? Çünki bütün özbek potentsialı, bütün azerbaycan potentsialı, Qazahstan potentsialı, türkmen potentsialı, türk potentsialı epimizge olacaq edi. Terminologiya meselesinde, işlengen söz meselesinde ve til ösme meselesinde problema böyle olacaq edi. Amma şimdi nasıl olacaq? Şimdi, meselâ, özbekçeden bir termin alasıñ, tatarca degil, tatarcadan alasıñ, türkçe degil, türkçeden alasıñ, azerce degil, azerce alasıñ, başqa türlü. Problema. Bugünde, bilesizmi, Türkiyede, meselâ, bir çoq fenlerini inglizce keçeler. Türkçe keçamaylar. Türkçe keçmege iqtidar yoq, küç yoq, til küçü yoq. Meselâ, bu soñki devirdeki fizikalarnı keçemaylar, olar inglizce keçeler. Universitetlerde öyle fenlerni inglizce keçeler. Amma türkçe keçseyler barem, nasıl keçecekler? Yetiştiramay, til ilimin artından çapıp olamay. Lunahotun, lunahot çıqtı da, Sovet SSR-niñ lunahotun, İnglizcege qaç kere çevirecek ediler, çevirip olamadılar. Kelişmey, tilge kirmey. Ne dey, bir mikrop kire qan içine, o qan onı qabul etmey. Soñra lunahod dep qaldırdılar. Yani tehnika ilerley, o tehnika ilerlegen vaqıtte tilni de artından alıp kete. Meselâ, lunahod dedimi SSR, onı kimse deñiştirip olamay. Şayda qala bütün dünyağa. Başqa bir tehnika açıldımı? Mına bugün de, meselâ, million, atta siyasiy sözler bar, impiçment, meselâ. Yapıñ onı rusça. Siz başlacaqsız o sözni yapmaq içün cümle tizme. A, til öyle qabul etmey. Til ekvivalent tapmaq kerek. Ekvivalent yoq. Demek, olarnıñ siyasiy sisteması ilerley, o ilerilegeninen tilni de ilerilete ve mecbur ete özünden aldırma. Kimden ziyade ilerley, ondan ziyade. Yarın o bir kün çinlerden alacaqmız sözler. Olarnıñ tehnologiyası ne qadar ilerilese, mecbur olacaqmız o, o terminlerni qullanma ve alma. Bugün de aytalar, qırımtatarca ne içün ösüp olamay, ne içün canlanıp olamay, ne içün böyle şekilge keldi, ne içün yaşatıp olamaymız bunı? Adamlar belli ki, bu til yaşatma öz başına olmaq mümkün. Eger de, meselâ, bugün de inglizce oquylar adamlar nede, fakultetlerde, ya, ingliz tilini ögrenmek içün fakultetke kireler, ingliz, romano-german fakultetlerine, andan çıqqan vaqıtte bülbül kibi sayraylar inglizce. Olar onı zenaat etip ala, onı tüşüne, nauşniknen de ögrene, kitapnen de ögrene, ocanen de ögrene, kütüphanelerden de faydalana, ögrenmek içün oğraşa. A bizim millet belli qırımtatarcanı mülkün başqaca ögrenmey. Öz başına. Ne nauşnik kerek, ne oca kerek, ne kütüphane kerek, ne bir şey kerek. Cemaat deyler. Olân laf eteyik tatarca, deyler episi, bir-birini sıqıştıralar, boğuşalar, laf etiñ evde tatarca, laf etiñ, coymañız tiliñizni. Olân men aytam amma, nasıl coymacañ? Nasıl laf eteceñ? Nasıl babañ añlatacaq saña 1001 türlü şeylerni, özü bilmese? Doğrumı? Hamurın basqanda, aqız, hamurın basqanda, anda 1001 türlü ingrediyentler bar. O ingrediyentlerniñ adları tatarca tapıp olamaysıñ. Tarahotnı aytamay, maqdonosnı aytamay, bilmem daa bir şeylerni aytamay, nasıl etecek, hamur basacaq, bilmem takos pite pişirecek. Aytacam, o episi onı, o episini oqup ögrenmek kerek ve onı qullanmaq kerek ve eñ esas içiñde bir iman olmaq kerek. Men qırımtatarca bilmesem, men demek medeniyetsiz, anormal bir insanım. Şay, er kes bile, medeniyetli milletler er vaqıt öyle tüşüne. Özüñ tiliñ bilmeseñ, sen medeniyetli adam mümkün degil sayılmaq. Ne demek, özüniñ tilini bilmey, özü medeniyetli adam. Yoq olân, öyle olmay. Bu medeniyetsizlik. Bunı biz isbat etmek kerek talebelerge, cemaatqa, milletke. Er kes de, az buçuq olsa da, mına sizler keldiñiz da, vaqıt coyıp.